Lamsuko hai no hai ani suminti bersa blogo joto nai tongnai rok no miao ang kaisa video rika o video ni bisingo kubangma comment phaika kubangma comment phaika kaham hamya kubangma sapuljak tini ang sanan musungo ojorao baksa borok video pura nayana kisa misa video naya kanoi comment khainani suru ungoi thango tini poilao kok saka je paitha katam kok tong obo sami eoino comment type khai rohonani chengoi thango ang tini sanamu sungo ojorao tam sanamu sung gengke chayano chaya hene masao ang obo age bo sajak chaya angka bojje sapana tongtong chaya no hin chanai je o video ang saka je tipra motharok ni bisingo ang joto motharok no saya joto je saka samung tang tonai high level samung tang tonai kubangma paile ya porishrom khayoi tipra sani bagoi samung tang tangnai ang bor ni bagoi saya ang tini saman hingke je gram bo tongnai para bo tongnai samung tangnani bagoi barja bokja kubangma borok tongo joto bisiwo no joto constituency no tini meeting misil tamne bagoi nugya do misil khaimeya nung parawo nini songgotono karak khainani bagoi nini dollo chapnani bagoi nung kaisa koksa panda parawo khlaimano omhai phano khlaijagya siring siring ungoi thaka tene ang koktamni bagoi ma sakangke je dugan pat gurnai borok bo hingke kaham khaina khnawai mano je baksa baksa bororok omhake dugan pato salayo je tipra motha korekha tipra motha bo IPF ti haike paijaka BJP bai tabu je tipra motha hene tongnai rok joto BJP ungbai kha tipra motha komor kha tipra motha komor sukha okok rok salayo omhai keno ang o video ri mani jaga bo comment omhai keno phaike kubangma like NC omhai rok na phayo tini ang koktaw ne bagoi sa hengke buskango panchayat election ungna thangoi tongo tini siring siringka asuk tongkha hingke to tini panchayat election nung bahaike fight khainai obo wansuk thai tongo obo wansukna dorkar wansuk kahamka wansukna ke saimano obon bagoi o video sanamka tini o video ni bisingo comment tamo phaika kubangma phaika je tipra motha tipra sarono thokaika umharo comment phai ang o comment sanai o comment dinai ang uborno sanamu sungo tipra motha kuno tipra sana thokayaku tipra motha phayoi tipra motha o IPF tia o TPF ya tipra motha hingke bubagrani leadership bai cholenai party obo jetemete bainai jetemete kurugnai umhai bodol jamo obo motha bubagrani leadership bai choleu tini obone bagoi o video masnamka je nini buskango tongnai enemy busu joratu strong u enemy tam khlai tong u enemy salsa nin upore phano hamla khai mano bor tiar tongo chung tiar da tong nung tiar da tong ang tiar da tong tamungoi tiar koroi o kok bujinani nangano comment khaima bai simi unglak nung busu jor tu tiar tong fight khainani bagoi o enemy no hamla khainani bagoi nung busu jor tu ragjak nini songgoton bai nini dol bai nung busu jor tu agogjak je fight khaina bagoi ang ready jung ready tongo omonosi wansungna nangano omonosi ang sanani thango tini tipra motha koreka hena ang o video rimani tini tamni bagoi riba ang tini tamungoi rikhana amo tipra motha koreka henoi tipra motha kono dino tripurani komoria obo guarantee 100% ang sao ang simia joto borok saimano tipra motha kun dino kumaya tipra motha kumana ne bago achaya tipra motha ke kubui lama tipra motha ke kubui no kubui hi sanai party mo bobagrani leadership bai sung nugoi botongo busu jorti kubui ngoi tong busu jorti samung tangoi tong sung obo nugoi tong tini je ব্যক্তিরক tipra motha korika hinoi saoi tongnai nung bujina nangano o ব্যক্তি sabo
ও ব্যক্তি নিনে বাকে enemy যে enemy si umahai kok prochar khainai যে nono chajakya o borok si o kok no prochar khainai যে mo thano hamjakya o borok si nini biporit kok sanai o borok si bubagrani biporit kok sanai bo obo nin baga kaham borok ya obo nin bagai wrong side ni borok je tiprasani thinang hamnani bagoi kebengnai borok hinoi nungwan sogoi mano oi se ব্যক্তি baino nung fight khainani bagoi nung tiar datong chung saiman bobagrani wansung mungkha tini chakhai tini painani aboya bobagrani wansung mungke kusung chawai thangnani kusung nung nini kortobbo nini manthai nini sathai bebak nono rinani tiar inga fight khainani busu jora tu tiar tong ang o koksi sanani thango ang o koksi sanani nayo tini tipra motha korekha hinai video upload khlai rikha ingeno comment bla phaiga sabo sat tipra motha korekha bojodo gusti sa kobangma boro okhor phaiga tam khlai tong nini enemy nor sob somono khial tongo nung tamo khlai nung boro thang nung tamo cha bo nor sob somoi khial khai tongo karon bo nini bago enemy nini shotru bo salcha nungbai fight khana nangnai bo saimano bo sob somoi nini komjori naituknai o komjori no borno sujog rinani taridi ang o kok sanani nayo komjori borok naitukoi manani omo sujog taridi o kok sanani nayo tini baksa saw komani bisingo meeting khanani bo kaisa jora tongo nung nini parao nini dolno nini bodolno rag rinani obo jora nangya nono kebo sakan hoite sahano nangya umhai jodu modu ram sam nung nini parao meeting khaidi nini parao nini songgotono karak khaidi nono sahano nangya karon joto jagano daitto rijak tongo daitto bogjak tongo nini parano naikolnani nini parani borokno chapnani daitto songoi rijak o daitto palon khada khai chung khlayo je tong o daitto palon omosi sing mawan sukna nangnai যদি দায়িত্ব পালন খাইজাকিয়া হিংকে খাইনানি চেষ্টা খাইদি খাইনানি চেঙ্গই মানখা তাবুক ন জরাবলে নুং যে সময় পঞ্চায়েত ইলেকশন বুসকাঙ্গো ফাই দङ গানাও নুং হাই হুলা খাই নুং কুনো মানগলা এনিমি নিনি পক্ষে কক প্রচার খাই দङ এনিমি নিনি পক্ষে সামুং দাঙ্গই দङ ও এনিমি সি তাবুং সিমি তিয়ার হিংকাই জুং তামনি বাগো তিয়ার করই 중땀이 버거 tiar korong nana obose ang sanani thango baksa borok comment khayo bobagrani mung khoi ang to khuglak bo phaye tiprasa wansa onek disturb khaika walai rikha bolai rikha dusman kharika tini tiprasa rok bobagrani bisingtu onek sika 100% ni bisingo agi 40% tiprasa siu tabo 100% ni bisingo 99% tiprasa kaham hamya bujnani rungkha tam khlaikaba bobagra 70-75 bosor nung satojak tongo nung buini tolao tongo nung sanani jaga ma saya abona khai norok nuglia bobagra je jaga kaham khlainani phaising thangoi tongo abona kha norok wansuku jung satojak tongo jung thokajak tongo jung kosto rijak tongo ei sob nokhai kaham nokhai norok romnani rungya hamya nokhai norok wansuku bokhorgo sep khainargoi o kokno tulona khai sao ang obose sanane nayo kichakhaino dolni bisingo kha koilayo kichakhaino dolni bisingo kutuklayo abo hai hinge nung bobagrano bahke strong khai manai bobagrani je imang tiprasarno tuyoi o imangno bahke nung success khai manai nung thingno dofane bagai samung khainani hi okhor ka hinge nung dofane bagai wansukna nangnai nung dofane bagai samung khainani hi okhor ka hinge nung dofane bagai samung tangnani nangnai wansukna nangnai bo lama tui himnani obo nung ulukuno nung lama soi phungnani nangnai tini kichakhaino dolni bisingo tomni kutuklai tini group vision hi onglayo tomni bagai phai o group vision boroni phai bo kaham bo hamya o salainani o joraya amo norok leader ni bisingo jodi omahai onglai tongkhangke norok chapna rok ni bisingo omahai onglai tongkhangke enemy aro scope mano kok sanani space phak jaga mano bo aro habai kok sanani sujog mano inke o sujogno chungno rioi tongle enemy no o sujogno chungno borno rioi tongo lama khula khai riwo
lama khula jong obon kha wansuk ya kija kha no dol ni bisingo kha koilayo obake bahge ungnai ang o kok si sanani thango ang abone bagosi tipra motha kore ka henai sao abon bagosi baksa sawano komani bisingo nung neta da nung mantri da nung osugo sawai tongonai are tam neta mantri nung niji dofane bago kam khainani hin phada phaika nung phaika na bole nini motha bahai ungoi tong nini dol bahai ungoi tong nini bodol bahai ungoi tong nung niji khial to da tong nung khial tongkai tini o kok sagala khamu neta mantri nonoda sahar nai o neta mantri nonoda chap nai borok nini bagoi ayangor samung da tangnai biang digi aso thangmanai jodi borok mangno joto kichu khainani hingkai tabuk nono para para o kaisa chongoi rigla khamu samung tangnani bagoi o mahai pot president henai nono sanam rigla khamu nono chongoi rimani karon nung dol no nai thokka tuidul di dol no chap di abon bagasi nono sanam ribলে tini ang sanai ang khoroksa tiprasa ang khoroksa bubagrano hamjaknai ani bo odhikar tongo aro sanani ani nok bainani nai tongkhai ani nok no baike ragri man obo ani bo wansuk thai tongo obo ani bo odhikar tongo wansuk nani ang wansuk mane hai nini bo odhikar tongo wansuk nani nungkai tamo wansuk maya ba nungkai tamo no jora nahar tongba bo jora no naising tong nung bo jora no naising tong nung jora no naising ya jora bini moteno bo tok kha choli tongo piaba nungsi jora no naising tong nai o jora no naising tong nai tongnani jora ya chini obo tabu jung samung tangna nangnai obosi men obosi jung ma wansuk na chini samung jung bahai ke ragri nani tini kicha khano yakari nani thangnani eiso boroni phai bo wansumung boroni wansumung phai omo boroni wansumung phai ei sob rokno chapmang o bubagrani khanai phur thangka o bubagra ramboi thangka tini arobo mahenglayo tamo obo tamo obo kubui bubagrano hamjakmani ungoda symbol da obo kubui bubagra ani bukhao tongo henai chongmani da amo tini samung tangnani okhorkai samung tangdi group vision boroni phai ang abone bagosi o video sanambu tipra motha kurikha henai abone bagosi o video no sanambu ang gebab song ang te bisi sanani thanglia ang je o kok samani bujinai hingebo bujimani moteno comment khainai bujinai borok hingke jodi bujiya hingebo o ulta pulta comment khainani hai no hai suru khainai hai no hai chengnai nini bubagra mahai nini bubagra tam khlaika ei sob nong kok sanai no ang si bubagra hino কিন্তু ও বড় বুবাগ্রা হিংলাক ও বড় রক বুবাগ্রা হিয়া কমেন্ট খাইও বাক্সা নিন সিপিএম তাম খলাইকা সিপিএম খা আনি সিং থাঙ্গাপো আনি নকনি আং সানামানি আনি পকেটনি আং চারিতিমা সিপিএম দামো আং চারিতিমান দা হাই কমেন্ট তা খাইদি বুজি নাইখাই সুংতি প্রাসা যত্ত jung jotono odhikar tongo jung bubagrano logirinani bubagrani pojano tuinani kicha helengrinani bubagra samni bagai samung tangtong thuya chaya samni bagai khlai tong nini ani bagai khlai tong bubagra bai baksa sini bo wansuk tai tong jung wansuk na rung yafana kicha bubagrano jung phan loi mano o phan no bubagra nayu o phan no bubagra naitugu o phan no bubagra naitugu o phan nini sago nung thonoi ton na nangnai jepro samung nango o phano nung samungo phanangnani nangnai jung jotto jung chini samung bopro phainai jung naising tai kurui jung samung khaina si dorkar omose ang sanani thango nge belega hambai bai jung ani video nai tongmani bagai nge norok bai hai no hai malai nai next video hambai bubagra long live